En Pälzer namens Josef Stein, sein ganzer Stolz war der Verein. Er war im Vorstand als Kassierer, als Protokoll- und Schrifteführer, hot's Geld verwalt und vorgezählt, hot nie bei einer Sitzung gefehlt, war stets dabei und nimmer müd, hot alle Ehrenodle kriet und opfert dovor all sei Zeit. Hot oftmals mit der Familie Streit und des schon 43 Johr. Doch der Verein, der geht halt vor. Jahr aus, Jahr ein mit allem Schwung. Letscht Woch war Beerdigung. Dann plötzlich, kurz vorm Rentetag, do rührt der Josef Stein de Schlag. Obwohl so en heeße Sunneschei, war der ganz Verein dabei. Trotz Schwitze in de schwarze Kleeder, die letschte Ehr erweist em jeder. Die Vorständ, erschter, zwetter, dritt, der Ausschuss, all minanner sin se mit. Jeder gibt dem Stein die Ehr, dappt hinnerm Sarg ganz traurig her. Der zwett Vorstand halt e Red, der erschte kann des nämlich net. Er hot die schänschte Worte gsat, en Kranz gibt's wie ein Wacherad. Der Stein, der Irdischkeit entschwebt, Mensch, hätt er des alles noch erlebt. Der Leicheschmaus geht noch vorbei, dann sin die Vorständ eens bis drei e bissel noch beisamme gsesse. Un jeder sagt, eens kannscht vergesse. Dann so ein Rindvieh wie de Sepp, so ein ausgemachter Depp, der sich für uns dut so arg schinne, ja, so en Simpel, den werscht nimmi finne. Der Stein, drei Tag jetzt vun der Erd, der hot es gottlob nimmi gheert.